Bugün Tavas Bağlar'dayız. Belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla beraber burada yapmış olduğumuz çalışmayı yerinde inceliyoruz. Tavas'a yakışan, Bağlar'a yakışan ve Bağlar yoluna yakışan bir yol çalışmamız var. Bu yol çalışmamız içerisinde 600 metre asbestli boruyu, 800 metre de yağmur suyu hattını, aynı zamanda da Enerya ve Aydem'le beraber ortaklaşan DESKİ'nin birlikte bir çalışmasını yürütüyoruz. Denizli Büyükşehir Fen İşleri'yle beraber çalışmamızı bitirdiğimiz andan itibaren artık bu yol bir daha kazılmayacak. Artık bu yolun bu anlamdaki standartlarını yükselteceğimiz bir yol olacak. Tabii böyle süreçler biraz zor ve yorucu. Maalesef bunun da farkındayız ama her güzelliğin bir kusuru var. O anlamda da bu yolumuzu bitirdiğimiz anda inşallah Ağustos'un başına kadar da bu yolu faaliyete alacağız. Tavas'ımıza, Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Sözler gerçekleşiyor birer birer.